Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa ala man wa min salafuna salih wa ala syayikhuna khususan ila musannif hadzal kitab Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani usulihi wa furqihi wa man intasaba sanadi ilaih sya'ulillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa'afina wa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harbin qudsi wa yaktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum manil muslimin wal muslimat. Qala muallif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi bid dharain amin. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang ulun hormati, ulun muliakan para habaib, para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tatuhan masyarakat, jamaah majelis ta'lim subuh Ramadan Masjid At-Taubah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh salehah. Pertama dan utama, marilah kita senantiasa memperbanyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lidah kita dengan mengucap alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah atas segala nikmat, rahmat dan kebaikan Allah yang diberikan kepada kita semua. Alhamdulillah sudah kita dengan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita sudah melaksanakan daripada kewajiban kita, melaksanakan sholat subuh, dan alhamdulillah kita bisa melaksanakan dengan berjamaah. Mudah-mudahan segala amaliyah kita pada subuh ini diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan berkat salawat yang kita baca terkhusus di setiap salat tarawih kita, mudah-mudahan itu semuanya nanti menjadi bekal kita untuk mendapatkan cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diberi beliau syafaat nanti pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Pertama dan utama, ulun menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada panitia Masjid At-Taubah, panitia takmir Ramadan, yang pada kesempatan ini memberikan jadwal kepada ulun untuk mengisi tausiah
atau ceramah subuh setiap subuh Ahad. Mudah-mudahan segala kebaikan sampian, kebaikan para jamaah seberataan warga di Komplek Karwing khususnya dan sekitarnya, mudah-mudahan sampian berataan diberikan limpahan rahmat berkah pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Ke dalam penyampaian ini terdapat kesalahan, kekurangan dan kekhilafan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Al-imanu bid'un wa sab'una syu'batan, wa afdaluha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul adha 'anit tariqi, wal haya'u syu'batun minal iman." Rawahul muhaddisun. Hadis ini banyak ulama-ulama hadis yang meriwayatkan. Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-imanu," bermula iman. Rasulullah di dalam sabda beliau ini menyebutkan tentang perkara iman. Rasulullah menyebutkan al-imanu bid'un wa sab'una syu'batan. Bermula iman itu kata Rasul ada 77 cabang iman. Nah, jadi banyak iman ini. Jadi 77 cabang iman. Dari sekian banyak 77 iman ini, minimal kita ada bahasa orang itu tatarang upih, amun sempurna benar kata kawa kita. Nang sempurna iman itu cuma Rasulullah aja. Nang paling sempurna iman itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja. Nah, kita ini sebagai umat Rasulullah dan hamba-hambanya Allah diwajibkan untuk beriman. Lalu ada ngarannya di dalam agama kita rukun iman. Apa faidahnya rukun iman itu? Supaya iman kita ini sempurna. Dan kesempurnaan itu berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iman kita itu disempurnakan, bukan sempurna benar, disempurnakan. Dengan apa? Nah, dengan kita melaksanakan nang 77 cabang iman. Nah, jadi banyak bahasa kita tuh suka pilih. Ya kayak ibarat perumahan tuh sakahendak aja perumahan namanya hendak. Nah, cuma kada kawa kita seberataan. Mun di Karwing aja. Nah, kecuali hendak menambah bagus lagi munnya kawa. Cuma kada kawa kita seberataan. Abu banyakkan wisi rumah. Ada kediaman ulang mau banjir ulang disarangi hantu. Nah, ya BIS itu sedang 10 buah lah mungkin. Nah, dikontrak akan sepale. Sedang aja tuh kan. Nah, terlalu banyak ngalih juga. Jadi nang 77 ini lah. Nah, di dalam kitab ini karangan Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani, ulama Nusantara kita ini. Nah, beliau ini adalah ulama ul Hijaz, diberi gelar ulama ul Hijaz, yaitu ulama besar di Makkah dan Madinah. Nah, ini luar biasa nih ulama-ulama kita nih, banyak lang alim-alim ulama-ulama lah, apalagi di daerah Jawa sana. Wali Songo di sana juga kan.
Kalau kita di Banjar ini tadi Islamnya lah, itu gin untung Hatib Dayan datang. Jangan ada datang baik bisa agama. Apakah kita nih kada tahu ya kalau nah di Kuin situ pian elangi situ Hatib Dayan. Bersyukur kita ya kalau ada Sultan Suryansyah. Nah jadi kita maklumat nih, pemberitahuan informasi nang penting luar biasa lawan kita. Amunnya kita hendak ziarah di Sakatyar Banjar, Suryansyah itu jangan ditinggal. Menyakawa pian meluncur ke situ dulu. Rutanya tuh mau ke situ. Kenapa? Karena itu nang berjasa membawa Islam kita di Banjarmasin ini. Nah, kalau masalah ilmu itu Datuk Kalampayan tadi sedikit. Alhamdulillah. Nah, jadi mudah-mudahan kita berataan ini lah diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi Rasulullah al-imanu bid'un wa sab'una syu'batan. Iman itu Nabi 77 cabangnya. Nah, jadi banyak benar nih. Apabila kita melaksanakan atau mengerjakan salah satu daripada cabang iman ini, maka kita itu dikatakan beriman. Beriman aja. Nah, cuman kada sempurna. Karena sempurnanya itu 77 cabang. Nah, cuman mudah-mudahan kawa menggawi ke 77-nya itu. Cuma selama Ramadan ini kadang kawa habis kita bacakan lah. Kada sawat habis. Nah, mungkin sebahagiannya nah kita baca nang mudah, nang nyaman untuk kita amalkan. Nah, di antaranya apa? Di antara nang 77 itu Pak Abdaluha nang paling abdolnya. Nah, ini nang paling abdolnya nih. Artinya nang paling nomor 1. Ya kah? Cabang imannya nih apa? Pak Abdaluha qaulu la ilaha illallah. Sepaling abdolnya di antara cabang iman yang 77 itu Nabi, yaitu memahami kalimat la ilaha illallah. Nah, ini yang paling tinggi nih. Ini paling tinggi derajatnya iman kita. Oleh karena itu Nabi menyuruh kita apa? Untuk memperbaharui iman. Ya kah? Memperbaharui iman kita, yaitu dengan mengucap kalimat la ilaha illallah. Kenapa kita disuruh memperbaharui iman kita dengan mengucap la ilaha illallah? Karena gawian dan pekerjaan kita ini dikhawatirkan kita itu menyekutuakan Allah. Nah, jadi iman ini diperbaharui dengan apa? Dengan memantapkan kalimat la ilaha illallah. Artinya pemahamannya itu la ilaha illallah itu Allah Ta'ala saja segala-galanya di dunia ini. Nah, umpama kita diberi oleh Allah kekayaan, kesugihan, banyak berisi harta, banyak berisi duit, jangan sampai lantaran harta dan duit itu maulah kita merasa nang kaya jadi Tuhan. Nah, ini bahaya nih. Nah, Allah Subhanahu wa taala itu apa? Wahidun la syarikalah. Allah Ta'ala itu asa, tunggal, la syarikalah, tidak ada nang menyamainya lawan Allah, tidak ada nang menyekutuinya lawan Allah. Bilanya nang sugih itu Allah, nang lain tuh kada ada nang sugihnya. Nah, kada nang sugihnya. Jadi misalnya pian inilah di dunia ini diberi nikmat luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa nang bagus di dalam hati kita? La ilaha illallah. Apa nang sugih itu Allah Subhanahu wa taala. Nah,
melihati harta, melihati rumah, melihati perabotnya macam-macam, ya kah? Fasilitas yang kita miliki di dalam hati kita apa? La ilaha illallah. Ya Allah, ini ampun pian, lain ampun kita. Jadi nang sugih itu siapa? Allah. Kita kada boleh bakaku sugih. Bilanya kita bakaku sugih, berarti iman kita pintangan sini nah. Berarti belum sempurna. Nah, kada sempurna lagi iman kita. Kenapa jadi kada sempurna? Karena kita hendak jadi Tuhan. Nah, ini tuh berat sedikit. Jadi hati-hati kita. Biar nang sugih pian nih di karuweng nih ngugihnya. Ayo itu berat banget itu sudah. Tatap di dalam hati pian meliati apapun ini ampun Tuhan, ampun Tuhan, ampun Tuhan. Kadada di dalam hati itu pengakuan ini ampun kok, kasugihan kok, itu kadada itu. Nah, mudahan kita dibantu ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi levelnya apa? La ilaha illallah. Nah, apakan lagi? Itu pertama tuh pengakuan sugih. Nang kedua, nang bisa timbul tuh apa? Beisi mata, bajajanak, lalu membanding-banding sugih aku pada inya. Iya juga tuh, baca. Iya juga. Membanding-banding. Apakan lagi pulang nang ketiga, memandang diri ini berisi segala-galanya, rasa sugih, rasa banyak duit berharta, lalu merendahkan lawan orang. Nah, itu. Apa cirinya? Nah, bisa juga nah kayak itu kena mun seorang ini nyar berisi mobil 2-3 buah, seberataannya kontan berataan kan. Kontan berataan kan, amun itu mengeridit pengbuatnya itu. Hati ini masih lagi apa? Nah, hati ini masih lagi menghina, mencaci maki, merendahkan lawan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Padahal sama aja tuh nang mengeridit kah lawan nang kontan, kada duanya sama aja ampun Allah Ta'ala juga. Cuman yang sebuting ini tak mau benar pikiran sedikit. Ya kalau kan nah itu tak mau sedikit. Ya kalau tak mau sedikit lah. Hamba bilangnya pena parak tanggalnya tuh, maka beciri tanggalnya berbulat gitu nah, habang cirinya. Nah itu tuh. Itu tamaok sedikit, tapi kedua-duanya tuh kada ada beda. Nang mengeridit kah lawan nang kada kah, keduanya itu tetap harata tuh ampun Tuhan. Maksudnya apa? Kada ada nang perlu dibangga-banggakan tuh kada ada. Nah, jadi hakikatnya kita di dunia ini seberataan miskin, fakir kita di dunia ini. Kenapa jadi miskin fakir? Karena kita ini bakaku hamba. Kita wajib bakaku hamba tuh di dunia ini. Kenapa? Karena Fatihah itu tiap waktu kita baca. Di mana ya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, itu pengakuan hamba tuh. Jadi bilanya orang bahara-harat di dunia ini berarti kada bujur nyambaca Fatihahnya tuh. Iyyaka na'budu, hanya Allah yang kita pandang di dalam hati kita ini. Beramal, beribadat, berbuat kebaikan, na'budu, kita hendak minta penilaian Allah saja. Kita hendak minta lihat Allah Ta'ala saja. Wa kafa billahi syahida, cukup Allah nang menyaksikan lawan kita, nang jadi saksi untuk kita itu Allah Subhanahu wa taala. Manusia ini bisa lupa, manusia ini bisa kada ingat,
manusia ini bisa teledor, manusia ini bisa khilaf, manusia ini bisa guring. Iyyaka na'budu, Allah tujuan kita, kadada nang lain. Artinya kita ini apa? Kita beribadah sebanyak apapun, umpama ibadah nang kita gawe, kita kada boleh merasa kita banyak bisi ibadah. Kenapa? Karena na'budu nang kita sembah itu Allah. Nah, hanya kepada Allah lah kita menyembah. Kita kada hendak menyembah kepada nang lain. Kita kada mengharap pujian orang lain. Dan kita kada merasa hina dengan hinaan dan celaan orang lain. Apabila kita hidup di dunia ini, umpama kita adalah talelek, terperhatikan celaan orang, lalu kita sangkal sakit hati, berarti kita itu dalam hati kita itu apa ngarannya? Ada nang disembah nang selain daripada Allah. Ada tujuan lagi masih. Tujuannya ke mana? Kadiri. Kada katuju dihina, kada katuju dicaci maki, didendahkan. Miskin nih jurang, bujur miskin. Ya kalau ikam ini penyusahnya jadi sini. Alhamdulillah, desa bujur. Kadada sebuting-buting ampun kita nih kadada. Ya Allah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Allah kita minta pertolongan. Nah, jadi kita minta tolong lawan Allah. Nah, di dalam ilmu tauhid, bolehkah kita ini minta tolong lawan makhluk, lawan manusia? Boleh, cuma secara zahir syariatnya aja. Ulun bisa minta tolong, misalnya kan lawan pian, ulun minta tolong lah jeung ulun. Apa baikiakan mobil ulun misalnya, atau baikiakan kendaraan ulun, atau tolonglah bantu misalnya inilah itu lain sebagainya. Boleh lah ulun berucap minta tolong tuh, boleh. Cuma itu sebatas, nih perhatikanlah, sebatas di luar aja. Kenapa? Kenapa jadi di luar aja? Karena ulama tauhid, manusia itu la haula wala quwata. Manusia tuh kada kau menolong sebenarnya. Seandainya inya kawa juga bang membantu kita, menolong kita, ujar ulun tolong bang angkatakan ulin nih, lalu kawanya mah angkatakan menolong, ulun kada kawa sarongan. Dalam pandangan hati ulun, hati pian nang menolong nih Allah. Kada boleh kita sepenuhnya lah memadahkan nang menolong kita ini si A, si B. Itu kada boleh dalam hati kita. Jadi etikat keyakinan itu kada berubah. Nang menolong itu Allah. Lalu napa nang kita ucapakan? Alhamdulillah. Lawan nang membantu kita tadi bang, berterima kasih. Kenapa jadi berterima kasih? Nah, karena wajan Nabi kayak ini, orang membantu menolong lawan kita, baik lawan kita ucapakan terima kasih. Bahasa Inggrisnya apa aja? Bahasa Inggrisnya terima kasih itu. Nah, thank you. Nah, itu kan. Itu kalau ngatur nuwun. Nah, itu bubuhan pian tuh Pak itu. Nah, hujan itu bahasa halus lah. Nah, ini lewat tangan aja ngatur nuwun. Ya. Nah, itu kan. Nah, itu disuruh berterima kasih itu. Nah, berterima kasih. Nah, apa aja Nabi? Man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Siapa kada berterima kasih ya kalau Bib? Siapa kada berterima kasih lawan manusia, sama kada berterima kasih lawan Allah. Terima kasih. Nah, lalu misalnya ulun nih lah, lama Habib Alwi nih, ulun terima kasih biblah menolongi ulun. Ulun secara zahir itu berterima kasih lawan sidin,
Namun secara hakikatnya, kenapa secara hakikat, secara batin di dalam hati kita, kenapa jadi berterima kasih lawan sidin? Karena Allah perbuatannya, bantuannya, pertolongannya itu nampak di wadah sidin. Karena di dunia ini la ilaha illallah, la fa'ila illallah, tidak ada yang berbuat selain daripada Allah. Ada yang berbuat lain daripada Allah. Berarti perbuatan-perbuatan kita di dunia ini apa? Kenyataan daripada fi'lullah, perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ulun harus berterima kasih juga. Nah, berterima kasih kita kebaikan orang, ya kalau orang menolong kita, berterima kasih. Bahkan jar Nabi, man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Siapa kada berterima kasih lawan manusia, sama kada berterima kasih lawan aku ya Tuhan. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi la ilaha illallah ini paling tinggi derajat iman seseorang. Oleh karena itu, bilanya orang meninggal dunia, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa akhir ucapannya, akhir perkataannya, bukan hanya nang hendak mati saja, artinya sebelumnya inya kawa mengucap la ilaha illallah dakhalal jannah, masuk surga langsung, kada berhisap-hisapan. Imbah dibangkit kena dikubur langsung ke surga. Itu orang nang mati dalam keadaan bigairi hisab. Mudahan kita mati kena di dalam kalimat la ilaha illallah. Mungkinlah kita kena yuk bilanya mati kita. Mudahan aja malah, mudahan. Nah, cuman yaitu tadi yamutul mar'u ala ma'asya alaih, mati seseorang itu jar Nabi atas sekedar apa inya kebiasaan lagi hidup. Nah, artinya apa? Artinya la ilaha illallah ini bukan kita mengancang-ancang hendak mati aja kena, kada harapan, kada kawa, kada maunya. Aku kena harap tenang kayak ini aja kena aja. Nah, itu kan kawa itu. Hatan pina hinga-hingap gitu lah. Aku hendak membaca waktu itu aja kena aja. Kada harapan pian. Kada harapan. Bapak bilang mulainya nih. Waktu sehat, waktu hidup ini diisi dibanyaki la ilaha illallah. Ini bulan puasa nih. Song-song kalau bangun pian jam 2 bangun sudah bersahur. Itu kesong-songan. Jar Nabi tasaharu, ya kah? Inna fis sahuri barakah. Makan oleh Nabi, jar Nabi bersahur kan. Karena dalam sahur itu barokah. Kada makan nasi misalnya kurma barang, kurma sebiji, ya kalau lah. Nah, bersahur juga ngarannya. Aku kada tahan jamun kada nasi aja. Berapa piring barang aja kawan makan 2 aja. Umah gencang makan sahur. Nang malam tadi aja kada keluar lagi. 2 piring makan. Nah, apalagi jadi itulah menurut ilmu kedokteran. Ini kan ada dokter bang. Ini ujar juga. Ujar ini bisa bujur bisa kada. Nah, ada dokter sini nih. Imbah sahur itu jangan guring. Nah, bangun. Imbah sahur. Imbah sahur itu jangan guring. Kenapa? Karena nang kita makan tuh, ini ujar dokter lah, inya naik ke sini. Nah, itu nung bisa nang jadi penyakit kena. Jadi kada bagus imbah sahur tuh guring. Makanya Nabi itu melajarin apa? Bersahur itu ditakhirkan. Sekira-kira nang pinaparak imsak bersahur. Jadi kada guring. Nah, imbah tuntung bersahur lah, nang berokok silahkan berokok. Nah, lalu bebersih. Ya kalau bersikat gigi apa macam
jangan kada bersikat gigi, cuma berokok 2 bilah, kada bersikat gigi. Nah, bersikat gigi apa macam bersih, ya kan? Nah, apa nih? Nah, apa nih? Sampai kah? Israk kah? Kita kada usah israkin lah. Nah, israk tuh jadi duha aja kan. Nah, kan kada ada sarwan dong lah. Kalau yang Pak Arif ada kan sarwan. Orang bakikah. Bakikah bulan Ramadan ini bagus lah. Ya kada bermakanan. Siang mau sore itu makanannya. Nah, itu. Aku makan aja sahur nih kada kawang kada makan nasi. Munnya aku makan nasi jar nyaman sigar bertenaga kuat aku. Nah, ini hati-hati nih lah. Menurut ilmu tauhid, seberataan di alam semesta ini kadada nang memberi manfaat, kadada nang bisa memberi mudarat. Tidak ada yang bisa mengenyangkan, tidak ada yang bisa memberikan kekuatan, tidak ada yang bisa menghilangkan haus, dahaga, lapar, tara kecuali Allah. Nah, jadi pian misalnya bersahur. Kenapa jadi bersahur nih? Jangan bersahur tuh tujuannya supaya kuat siang puasa, jangan. Kenapa bersahur tuh? Maumpati Nabi menyuruh bersahur, sudah cukup. Melaksanakan sunnah bersahur. Dan hati-hati, hati kita ini ketergantungan dengan makanan dan minuman. Makanan itu kada menjadikan kenyang, nang maadakan kenyang itu Allah Subhanahu wa taala. Kita minum macam-macam nang diminum, hilang haus. Hati kita kayak apa? Nah, hati kita nang menghilangkan haus itu Allah, bukan banyu, bukan minuman. Nah, ini penting lawan kita, la ilaha illallah. Nah, jadi kita ini waktu ini, waktu hidup ini ya kah dihimati. Nah, apabila kah ada waktu, nah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, ada kalau orang berzikir menabus sendiri, ya kalau zikir bala pelaksa 70.000, ya kalau berzikir itu kan kada pas juga 70, talingkau katikannya nih hatikannya talingkau. Ulun suahbian orang tuh berurunan lah, ulun kada menyambat di mana lah, artinya kada gibah karena ini pengalaman lah. Artinya kita mengatik tasbih itu, tasbihnya lah mengikutinya munyakawa tuh dinahapi sedikit. Nah, dinahapi sedikit. Kadang-kadang kita nang subhanallah 33 nih aja gin bisa aja kurang. Aduh, saya jikir 70.000 nang subhanallah nih nang kita menghitung maka timbay subhanallah ada 60 biji lagi, berarti kurang subhanallahnya. Apa nih kurang? Lihat alhamdulillah bang lagi sama ya kurang juga. Rupanya tasbihnya tuh lawas sudah tua. Jabuk tasbihnya. Rupanya gugur tunggal bijian bau 10 biji gugur. Bah, iya juga. Jadi pakai tasbih barian orang umrah tuh digantung di rungai gagat. Banyak biji tasbih, tapi kan ada pakai. Tasbih, kebanyakan tasbih. Si A datang umrah memberi 2, himung mana diberi tasbih, tapi kan ada dipakai. Ada dipakai. Ja tasbih murah ini aja memberi esokor juga diberi. Jarang nang berterima kasih tuh, alahannya menghina.
murah tasbihnya nih ya. Di sini gin banyak ya. Sekalinya nukar di sini juga sekalinya. Cocok banaram. Jadi nih anu jual informasi jual penting nih lah. Bilenya pian. Bilenya pian datang umrah, datang haji kalah hendak bababari. Karena kita di Banjar nih kayak Makkah Madinah sudah ini. Hah? Kalau beheri, ini beheri lah Pak Haji lah. Kalau beheri itu banyu Zam-Zam itu nah, dasa murni datang di sana. Itu kebahagiaannya tuh lain. Belinya orang datang haji, beilang. Kenapa dirogakan banyu Zam-Zam asli di sana? Kada kawal orang di sini kada ada masih. Ada wayah hidup ya. Hendak berapa dos ya, hendak berapa teng ya. Iya ada. Nah, iya aja pian tok. Jadi wah ini lah, ini maklum lah. Nih hukum ini maklum sudah. Artinya kayak ini nah. Ini ulun kada melajari pian kada lah. Dan insya Allah ini melajari kada berdusta. Karena bilanya datang berumrah berdusta, kada makbul umrahnya. Bilanya orang bahaji datang berdusta, berarti kada mabrur. Karena orang nang umrah nang diterima, haji nang mabrur, kebiasaan inya belum bahaji, datang bahaji ampe. Amunnya bebangat, nah kasana kamari hayau selawar handap, belum tulak lagi bahaji umrah nih. Umpama, nah ini hati-hati kita nih lah, dijaga kemabruran. Nah. Ini penting lawan kita. Nah jadi apa caranya? Bilenya memberi orang misalnya isinya apa biasanya tasbih, kurma, kacang apa ngarannya? Kacang takurihing. Ya macam-macam lah, kacang Arab apa macam ya Allah lah. Ternyata nih maaf ulun lah, pian nukarnya di sudi mampir. Ini maaf ulun lah, pian nukar di sudi mampir, botolnya di sudi mampir. Maaf ulun lah. Nah, imbah itu jam-jamnya sudah mampir. Misalnya lalu pian berbagi bungkusnya nukar di Banjar juga. Bungkusnya tuh nah. Ya Allah. Nah, jadi waktu memberi ini berenai aja. Nah, bagi-bagi renai ya Allah. Nah, terimakan, minta rela. Nah, jangan kena bari nah aja. Terimakan lah aja. Nih alhamdulillah mulai Makkah nih. Oh. Mulai Makkah mana? Hari tuh pian sudah mampir. Berdusta. Itu kayaknya baguhannya kalau bau Makkah Madinah, bau sudah mampir. Nah, itu tuh caranya telah. Jadi hendak berbari, nah terima kasih, nah doakan, nah itu. Jangan dikisahkan nukar itu rusak berenai aja. Ini bebuhannya nih yang penting ada kacangnya, ada rumahnya sudah selesai. Tasbihnya tuh biar nukar di mana? Ada apa juga? Dari sana ya alhamdulillah. Nah jadi la ilaha illallah apapun nih lah. Jadi sebadataan itu la ilaha illallah. Sebadataan kita beribadah la ilaha illallah, kita berbuat kebaikan la ilaha illallah. Artinya Allah aja nang ditimbulakan, Allah aja nang disebut, Allah aja nang kita anggap baik, Allah sempurna, itu Allah subhanahu wa ta'ala aja. Nah jangan waktu kita beribadah buat kebaikan itu Allah ditinggalkan, diri kita ditimbulakan. Nah itu jangan, la ilaha illallahnya kadada kan. Nah jadi la ilaha illallah itu secara simpulnya apa? Allah ta'ala aja. Nah ini benteng karena lah benteng supaya kita kada
tagawi maksiat nang di dalam batin kita. La ilaha illallah, kita diberi rezeki oleh Allah. La ilaha illallah, kita diberi sehat oleh Allah, didatangkan sehat oleh Allah di batang tubuh kita. La ilaha illallah, Allah mendatangkan sakit lawan kita. La ilaha illallah, Allah nang mendatangkan, memberikan nang ketidaknyamanan lawan kita. Nah, itu seberataan. Nah, harus di dalam hati kita bulat nang semacam itu. Nah, jadi nang memberi rezeki lawan kita. Nih hari-hari kita nih, hari-hari kita bersahur, nikmat tuh barian Allah. Nah, berbuka puasa, ya kah? Itu nikmat barian Allah. Ya nang kita berdoa ya kalau sebelum makan nih, Bismillahirrahmanirrahim. Artinya dengan nama Allah, artinya seberataan apapun nang di hadapan kita, makanan kita, ya kah, nang kita minum itu seberataan Bismillahirrahmanirrahim, berkah dari Allah, rahmat dari Allah, kebaikan Allah lawan kita, memberi kita. Jika kada diberi Allah, ada harapan kita, ada nang di hadapan kita. Nah, lalu kita berdoa, Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma barik lana, ya Allah, beri berkah lawan kami ya Allah, sekeluargaan kami ini beri berkah. Fima razaqtana, pada rezeki nang pian bari lawan kami. Nah, apa aja kita berbuka itulah. Nah, pandang apa nang ada di hadapan kita, rezeki kita berbuka puasa itu adalah fima razaqtana, barian Tuhan. Nah, jangan ada di dalam hati kita ini, ya kah? Nah, ini lantaran kita ini berduit, berusaha cangkal, begawi cangkal, lalu ada duit, kawa bertukar macam-macam, rasa puas hati ini nih. Kenapa kawa bertukar ini nih? Kenapa memandang hasil usaha kita? Itu jangan. Jadi seharusnya kayak apa? Ketika kita melihat hidangan-hidangan nang kita siap untuk kita santap, kita makan, kita minum, nang kebanggaan nang luar biasa dalam hati kita itu adalah bahwa di dalam hati kita, terima kasih ya Allah atas segala nikmat, karunia, rezeki ini pian memberi. Karena kita kaidahnya kayak itu, seberapa kuat pun kita, seberapa bersesungguhnya pun kita di dunia ini, apa nang di hadapan kita itu munjar Allah kadada. Ya Allah, itu keyakinan kita tuh. Nah, jadi kita memandang segala apapun nikmat itu, kita berbuka itu selalu di dalam syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, memandang ini berian Tuhan, nikmat anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, supaya Allah itu apa? Nah, selalu kita timbulkan di dalam kehidupan kita. Nah, kemudian seberataan nang di dunia, di alam semesta ini berian Tuhan. Lalu barakat siapa? Nah, berkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seberataan apapun di dunia ini itu Allah nang memberi. Nang membagi-baginya siapa? Nang membagi-baginya keseberataan hamba-hamba Allah, umat Nabi Muhammad di dunia ini siapa? Yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Rasulullah napa? Innama anal qasim wallahu mu'ti. Hanya saja aku Nabi adalah innama anal qasim. Aku ni adalah Nabi, orang nang ditugaskan Allah untuk membagi-bagi.
Nah, jadi alangkah bagusnya kita bilanya kita berhadapan lawan nikmat, kesenangan, kebahagiaan. Nah, di dalam hati kita ini kita anwakan dua. Pertama, berterima kasih lawan Allah. Terima kasih ya Allah pian memberi nikmat rezeki lawan ulun, dan terima kasih ya Rasulullah barakat pian ulun dapat bahagian juga. Nah, ini sempurna. Nah, sempurna makrifat seseorang kepada Allah. Artinya ingat lawan Allah nang memberi, ingat lawan Nabi nang membagi barakat Nabi ngarannya. Nah, bahkan Abah Guru Sakumpul malajari, ya kah? Abah Guru Sakumpul malajari. Bilanya kita hendak makan, bilanya kita nih hendak makan nasi misalnya, atau pian makan wadai, usahakan dolah. Nah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nah, sebelum kita menyuap nasi, sebelum kita menyuap wadai, doa-doa itu sudah kan? Nah, bersalawat lawan Nabi. Nah, di dalam hati kita apa memandang? Nah, di dalam hati kita memandang, pertama bahwa berterima kasih lawan Allah, yang kedua terima kasih ini berkat pian ya Rasulullah. Nah, ini sempurna. Nah, ingat lawan Nabi, karena berakat Nabi bertahan. Nah, berakat Nabi di dunia ini. Nah, kemudian kita diberi Allah Subhanahu wa taala umpama lagi nih lah. Pokoknya di dunia ini kadang-kadang lain daripada Allah diberi Allah taala kita itu sakit, diberi Allah taala ujian, cobaan, bala, musibah. Adab kita kayak apa? Nah, adab kita lawan Tuhan sabar. Ini adab nih lah. Nah, adab kita sabar. Kada boleh mengeluh. Nah, sabar. Mana kayak apa? Menerima dan yakin hati bahwa nangarannya ujian, cobaan, bala, musibah minallah. Ini daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini la ilaha illallah. Nah, banyak lagi itulah. Nah, masalah la ilaha illallah ini. Kita garing, kita sakit, nang menyembuhkan tuh Allah. Nah, ketika kita garing, ketika kita sakit, kada sembuh, kada ampih lagi, Allah belum menyembuhkan, Allah belum mengampihkan lagi. Nah, kada boleh hati kita itu apa? Kada nyaman, sangkal, ya Allah. Kada boleh hati kita. Nah, kita harus menerima itu. Nah, kemudian di Rasulullah apa? Sepaling abdal di antara nang 77 itu adalah yaitu memahami la ilaha illallah. Nah, itu seadanya itulah. Nah, itu luas lagi, panjang lagi pembahasannya la ilaha illallah itu. Nah, kemudian apa? Jan Nabi wa adnaha imatatul adza anit tariq, dan sepaling rendahnya di antara nang 77 iman itu, cabang iman adalah nang paling rendahnya apa? Dan ini tanda orang tuh beriman. Imatatul adza anit tariq, yaitu membuang gangguan-gangguan nang ada di jalan. Nah, pian misalnya bakandaraan atau pian berjalan, melihat di jalan tuh ada papaci, ada apa namanya paku misalnya, atau ada kayu, ada pakunya nang pacang membahayakan lawan orang, lalu hati pian ini maras kasihan melihat paku becukingan, melihat kaca ada di situ berhamburan, lalu pian dalam hati pian kasihan umat Rasulullah, kasihan siapa-siapa nang lewat di sini tajajak kena luka batisnya.
Nah, ketika hati pian nang kaya itu, lalu pian bergerak, awak pian membuang, mengaminggirakan paku tadi. Umpama pakunya halus, jangan diganti paku payung. Nah, itu banget itu. Jadi dibuangi pakunya tadi. Maka pian nang berisi perasaan nang kaya itu, pian tuh dapat satu cabang iman. Nah, itu tuh. Jadi belinya ada melihat nang pacang nang memikirkan ke orang nih, kasihan ya Allah kalau pina orang tarabah, kalau orang tagaling. Nah, jadi pian nang membaiki jalan, menutupi lubang-lubang, itu tanda pian dapat satu cabang iman, menyamani orang. Nah, kayak di masjid, ya Allah, nyaman, dingin, AC apa macam, bagi kipas angin, ini tanda iman juga karena menyamani orang. Coba pian dalam masjid itu kipas angin gak ada, AC gak ada, gelisah mana sembahyang nah. Bisa juga salam nih bulik aja lagi, bisa mandi bulik, kenapa? basah. Nah, jadi itu cabang iman juga tuh lah, membuangi gangguan-gangguan di jalan tuh. Nah, itu sepele pinanya lah. Nah, cuma itu satu cabang keimanan di dalam hati kita. Nah, kemudian wal haya usyubatun minal iman, dan bermula sifat malu itu satu cabang yang 77 daripada iman. Nah, jadi hidup ini kita ada juga berisi sifat malu, ada supan kita. Supan lawan siapa? Nah, supan yang pertama lawan Allah Subhanahu wa taala. Supan kita umpama kada manggawi nang disuruh oleh Allah, supan kita. Nah, itu berarti kalaunya kita ada malu di dalam hati kita, nah berarti kita itu apa? Ada iman di dalam hati kita. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini nang bisa ulun sampaikan membaca hadis Rasulullah ini. Mudah-mudahan dua macam ya kah tiga nang bisa kita amalkan di sini. Pertama, la ilaha illallah, untuk kita itu menambah keimanan kepada Allah. Kemudian yang kedua, apabila kita melihat nang kada nyaman, nang kada baik, nang mencelakakan di jalan dan lain sebagainya, nah kita buangi, kita hindarkan supaya orang kada tersakiti dan lain sebagainya. Nah, kemudian kita hidup harus berisi sifat malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ulun minta halal, minta ridho, maaf dunia akhirat impian beradaan. Mudahan kita seberatan selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat, hidup dalam iman, mati dalam keadaan iman yang sempurna, ma'rifat yang sempurna kepada Allah dan Rasulnya. Mudahan kita seberatan diampuni segala dosa. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, maaf dunia akhirat. Hadanallahu ikum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Masyaallah.